Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дэӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Фи пащхьэ идолъхьэ зи ныбжьыр пенсэ кӏуэгъуэм нэс лэжьакӏуэр лэжьапӏэ къыӏуагъэкӏыжыным ехьэлӏа щытыкӏэхэр гурыӏуэгъуэ зыщӏ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм гуащӏэдэкӏымкӏэ къэрал инспекцэм къытӏэригъэхьам. Зи пенсэ кӏуэгъуэр нэмысар, ауэ а пӏалъэм екӏуэлӏар езым и арэзыныгъэкӏэ лэжьапӏэм къыӏукӏыжыным ехьэлӏа щытыкӏэхэр Урысей Федерацэм и Гуащӏэдэкӏ кодексым и ещӏанэ статьям щыгъэнэӏуащ. Лэжьапӏэтымрэ лэжьакӏуэмрэ зэгурыӏуэу иужьрей лэжьапӏэм къыӏукӏыжыным теухуащ Урысей Федерацэм и Гуащӏэдэкӏ кодексым и блыщӏрэ еянэ статьяр. Абыхэм зэщхьэщыкӏыныгъэ нэхъыщхьэу яӏэхэр. Пенсэм щыкӏуэн хуей ныбжьым екӏуэлӏа лэжьакӏуэм езым и арэзыныгъэкӏэ къыӏукӏыжыну триубыдами, апхуэдэ и мурадыр зэрихъуэкӏыжу лэжьапӏэм къыӏукӏыжынкӏэ хуитщ, щыӏукӏыжыну игъэнэӏуа махуэр къэсыным тхьэмахуитӏ иджыри иӏэу лэжьапӏэтыр тхыгъэкӏэ абы щигъэгъуэза нэужь. Ауэ лъэныкъуитӏыр зэгурыӏуагъэхэу щытмэ, апхуэдэу лэжьакӏуэм хуэщӏэжынукъым, ар лъэныкъуитӏми къахьа унафэщи, тӏури абы арэзы техъуэн хуейщ. Щыӏэщ ягъэлажьэ цӏыхум трикъузэу, ирагъэзу и щхьэр лэжьапӏэм къыӏуезыгъэхыж лэжьапӏэтхэр, унафэщӏхэр. Апхуэдэм деж лэжьапӏэтым хабзэр икъутауэ къыпхущӏэгъэщынукъым икӏи зэрыхъумкӏэ захуэщ, жэуаплыгъэ ихьыну къытехуэкъым. Абы къинэмыщӏауэ, хабзэкӏи къыщхьэщыжакӏуэ хъуфынущ Урысей кодексым и 149 статьям и езанэ ӏыхьэр. Атӏэ зэрыхъумкӏэ, лэжьакӏуэр езым и арэзыныгъэкӏэ лэжьапӏэм къыӏукӏыжащ. Лэжьакӏуэм и къалэнхэр къызыхуэтыншэу фӏагъ лъагэ иӏэу игъэзащӏэмэ, ар лэжьапӏэм къыӏуагъэкӏыжыным щӏрагъэзын, езыри абы щӏеувэлӏэн щхьэусыгъуэ щыӏэкъым. Щыӏэщ лэжьапӏэтым езым и жэрдэмкӏэ лэжьакӏуэр лэжьапӏэм къыщыӏуигъэкӏыж щхьэусыгъуэхэр. Апхуэдэ зы щхьэусыгъуэщ лэжьакӏуэ бжыгъэр зэрымащӏэр. Пенсэ кӏуэгъуэ ныбжьым нэблагъэ лэжьакӏуэр лэжьапӏэм къыӏуагъэкӏыжынкӏэ зэрыхуимытым и телъхьэщ Урысей кодексыр. Арами, лэжьапӏэтым и лэжьакӏуэр ӏуигъэкӏыжынымкӏэ хуитыныгъэ къезыт ӏэмали щыӏэщ. Ар Урысей Федерацэм и Гуащӏэдэкӏ кодексым и ищӏрэ езанэ статьяращ. Абы щыгъэнэӏуащ жыхуэтӏэ ныбжьым нэса лэжьакӏуэм и гуащӏэдэкӏ пщэрылъхэр нэсу имыгъэзащӏэмэ, лэжьапӏэр иригъэгъэтӏылъынымкӏэ лэжьапӏэтым хуитыныгъэ зэриӏэр. Сыт щхьэусыгъуэ хуэхъуфынур апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ лэжьапӏэм къыӏуагъэкӏыжыным? Апхуэдэхэр. Игъэзащӏэ лэжьыгъэм зэрытемыгъэпсыхьар аттестацэкӏэ щӏэгъэбыдауэ щытмэ, ипэкӏи жэуаплыгъэ ирагъэхьауэ, абыи къыпэмынэу къытригъэзэжу гуащӏэдэкӏ хабзэхэм ебэкъуамэ, апхуэдэу къыщӏигъэхъуам щхьэусыгъуэ гуэри имыӏэмэ. Гуащӏэдэкӏ хабзэр гурбиян дыдэу икъутамэ, зэ нэхъ апхуэдэр къимыгъэхъуами. Лэжьэгъуэ махуэр е лэжьэгъуэ сыхьэтиплӏ дигъэхуамэ, лэжьапӏэм щефауэ, чэф иӏэу гу лъатамэ. Къинэмыщӏауэ, хабзэкӏэ хъума щэхур хэӏущӏыӏу зыщӏар, дыгъуар, гуащӏэдэкӏыр хъумэн мардэхэр зыкъутар лэжьапӏэтым ӏуигъэкӏыжынкӏэ хуитщ. Пенсэ ныбжьым екӏуэлӏа лэжьакӏуэр щыӏубгъэкӏыжкӏэ хабзэкъутэныгъэ къэбгъэхъу хъунукъым, дэтхэнэ лэжьакӏуэми ехьэлӏащ ар. Дауэрэ атӏэ лэжьапӏэм ӏубгъэкӏыжу хабзэми уемыбэкъуа зэрыхъунур? Абы и жэуапхэр. Аттестацэ комиссэ, ар илъэс ныкъуэм, илъэсым зэ ирагъэкӏуэкӏ икӏи ар дэтхэнэ лэжьакӏуэри зи нэӏэм щӏэт, абы и зэфӏэкӏхэр къызыпщытэж ӏэмалщ. Пенсэ кӏуэгъуэм зи ныбжьыр нэс лэжьакӏуэм зиужьыну хуэмеймэ, и зэфӏэкӏхэм хигъэхъуэным зыпыӏуидзмэ, апхуэдэр аттестацэм пэмылъэщауэ къалъытэу лэжьапӏэм къыӏуагъэкӏыжынкӏэ хуитщ. Апхуэдэ пылъхьэ къыхуащӏу лэжьапӏэр зыфӏэкӏуэдар хьэкум пащхьэ ихьэми, и кӏэн къикӏынкӏэ гугъапӏэу щыӏэр мащӏэ дыдэщ. Лэжьакӏуэм и лэжьым и фӏагъым нэӏэ тегъэтын, аттестацэр илъэс ныкъуэм, илъэсым зэ нэхъ иримыгъэкӏуэкӏмэ, мыпхуэдэ нэӏэ лэжьыгъэр ену йокӏуэкӏ, абы щӏеплъыкӏ, къепщытэж дэтхэнэ лэжьакӏуэми, предпенсионерми апхуэдэ къабзэу и гуащӏэдэкӏ ехъулӏэныгъэхэр, бжыгъэхэр, зыхунэса лъагапӏэхэр. Урысей Федерацэм и Гуащӏэдэкӏ кодексыр зэрикъутар дэфтэркӏэ тэрэзу щӏэгъэбыдамэ, ари пенсэ кӏуэгъуэм екӏуэлӏа лэжьакӏуэм и лэжьапӏэр фӏэкӏуэдыным щхьэусыгъуэ хуэхъуфынущ. Апщыгъуэм деж лэжьапӏэтым лэжьакӏуэр къыӏуигъэкӏыжыным ехьэлӏа хабзэ мардэ псори тэрэзу иригъэщӏэныр ӏэмал зимыӏэ щытыкӏэщ. Дэфтэрым щигъэнэӏуэн хуейщ лэжьакӏуэм къигъэхъуа гуащӏэдэкӏ хабзэкъутэныгъэр зэрыкъуэншар, абы къыпэкӏуа ныкъусаныгъэр, абыхэм къахэкӏыу лэжьакӏуэм хуащӏа етхьэкъуныгъэ, унафэ, гурыӏуэныгъэ зэпсэлъэныгъэхэр. Пенсионерыр е апхуэдэ ныбжьым екӏуэлӏа лэжьакӏуэр лэжьапӏэм къыщыӏуигъэкӏыжым хабзэм ебэкъуа лэжьапӏэтым, унафэщӏым административнэ, уголовнэ, материальнэ жэуаплыгъэ ирагъэхьынущ. Фэ федэӏуащ Къэрэшей-Шэрджэсым гуащӏэдэкӏымкӏэ къэрал инспекцэм къытӏэригъэхьа тхыгъэм. Жьыгъэр псоми къытпыщылъщ, и ӏэмыщӏэм хэти илъщ, ди гум илъу къыдохьэкӏ, жьым щӏалэгъуэр зэрехьэкӏ. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Уэ ухуеймэ пщӏэ нэмыс, жьы хъуа цӏыхум хуэщӏ нэмыс, жиӏэ псалъэм егупсыс, абы маржэ къыхэх дерс. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Псалъэ ӏэфӏым лъэр щӏегъэкӏ, гум илъ бампӏэр щхьэщегъэкӏ, жьым уемыуэ маржэ игу, зэпыбупщӏу уэ и гъуэгу. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Жьыгъэм уещӏыр тэмакъкӏэщӏ, жьы хъуа цӏыхум и гур хощӏ, и гурыщӏэр ӏэщӏыфӏохъу, мыхьэнэншэр жагъуэ щохъу. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Жьыгъэм зыри ӏэщӏэмыкӏ, жыги цӏыхуи ирещӏыкӏ, жьыгъэм цӏыхур догулэз, хэтми сытми ар къоуз. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Жьыгъэм хэлъкъым зэхэгъэж, зыхуэлъэкӏми къыщымыж, фӏыгъуэ ижи зи хэмылъ, я нэ лейкӏэ ар емыплъ. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Щӏалэгъуалэм сыволъэӏу, цӏыхухэм псоми сыволъэӏу, жьы хъуа цӏыхухэр фӏыуэ флъагъу, жьым фымыщӏ и жагъуэ. Бийр зыпэмыплъа хэщӏыныгъэ. Ди Къэрэшей-Шэрджэсым и щӏыналъэм 1192 гъэм и августым и 20-м пщэдеймыщкӏэ хуэдэу къыщыщӏэдзауэ 1143 гъэм и январым и кӏэм нэс щекӏуэкӏа зэхэуэхэр хъуащ Хэку зауэ иным и напэкӏуэцӏхэм ящыщ зы. Икӏи ар къызэрыхъурэ мы махуэхэм илъэс ищӏ ирокъур. Гитлер и фашист хьэкӏэкхъуэкӏэхэр ди бгылъэ щӏыналъэ дахэм и закъуэ мыхъуу, къэрал псом къибэнащ зэрыпхъуэныгъэрэ зэтеукӏэныгъэрэ нэхъ мурад ямыӏэу. Бийм и ӏуэху фӏейхэм пэщӏэуващ хэкупсэу къэтэджа ди щӏэблэ лъэрыхьыр, властыщӏэм и фӏагъхэмрэ и фӏэкӏыныгъэхэмрэ зыхэзыщӏа нэхъыжьхэр. Пэжыр жыпӏэнумэ, хэкупсэхэр зэрыщыӏам хуэдэ къабзэу щыӏащ епцӏыжакӏуэхэри, хэкур зыщэну хьэзырхэри, ауэ, Тхьэм и шыкуркӏэ, иужьрейхэр куэдкӏэ нэхъ мащӏэу щытащ. Дауи, зи гъащӏи гуащӏи емыблэжу хэкур хъумэным хэтэджар, лӏыгъэрэ гуеигъэрэ, хахуагъэрэ бэшэчагърэ къэзыгъэлъэгъуар зэрынэхъыбаращ бийр щӏыхэдгъэщӏэфари, текӏуэныгъэ иныр къыщӏэтхьыфари, зи хэкум зыхъумэжым нэхъ мышынэрэ лӏыгъэшхуэ зыхэлърэ зэрыщымыӏэр къыщӏэдгъэлъэгъуэфари. А псори ихуащ Хэку зауэ иным и тхыдэм икӏи хъуащ абы и напэкӏуэцӏ мыкӏуэдыжынухэм ящыщ зы. Зауэм и тхыдэм лъэужь къыщызыгъэнахэм ящыщщ Къэрэшей-Шэрджэсым и партизанхэм ди щӏыналъэм къиужьгъа зэрыпхъуакӏуэхэр драгъэкӏуэкӏа бэнэныгъэмрэ Черкесск къалэр, ди лъахэр хуит къэщӏыжыным хуэгъэза зэхэуэ гуащӏэхэмрэ. А псоми мыхьэнэ мащӏэкъым яӏар нэмыцэ фашист зэрыпхъуакӏуэхэр зэхэкъутэнымкӏэ, ахэр ди хэкум и щӏыналъэм идгъэкъэбзыкӏыжын къудей мыхъуу, атӏэ европей къэралхэри нэмыцэ пщылӏыпӏэм къишыжынымкӏэ. Хэку зауэ иныр зэриублэрэ илъэсрэ мазитӏрэ нэблэгъа нэхъ темыкӏами, ди жэнэт щӏыналъэм къихьащ нэмыцэхэр, къихьащ ар якъутэу, зэрапхъуэу, цӏыхухэр зэтраукӏэу. Ахэр хуейт Кавказ щхьэдэхыпӏэм, хы Фӏыцӏэ ӏуфэм хуэкӏуэн хьисэпкӏэ. Апщыгъуэм екӏуэкӏт 1192 гъэм и августыр. Махуэ къэси щытыкӏэ нэхъ хьэлъэ зэрыхъум къыхэкӏыу, парт, совет органхэм унафэ къахьащ ӏэмал зэриӏэкӏэ партизан отрядхэр къызэгъэпэщын икӏи лъэкӏыныгъэ псори къагъэсэбэпауэ фашистхэм пэщӏэувэн зэрыхуейм хуэгъэзауэ. Мис а унафэм ипкъ иту 1192 гъэм августым и пэублэм Черкес автоном областым и щӏыналъэм къыщызэрагъэпэщащ партизан отрядитху. Ахэр мэзым щӏыхьащ Кавказ щхьэдэхыпӏэхэм хуеӏэ нэмыцэхэм япэувын, абыхэм удын ирахын папщӏэ, икӏи мащӏэкъым хузэфӏэкӏар. Шынагъуэр гъунэгъу къэхъуху партизанхэм я бжыгъэми ерыщыгъэми хэхъуащ. Къапщтэмэ, Къэрэшеймрэ Черкесиемрэ я партизан гуп пщыкӏутӏ къапэщӏэтт ебгъэрыкӏуэ фашистхэм икӏи дэтхэнэми хэлъхьэныгъэ хуищӏащ бийр зэтеӏыгъэн икӏи зэтеукӏэн ӏуэхум. Къарухэр ауэми зэхуэдэу щымытами, партизан гупу къызэрагъэпэщар мымащӏэ хуэдэу щытми, ахэм ящыщ дэтхэнэми цӏыху бжыгъэу къызэщӏиубыдэр куэдтэкъым, итӏани шынакъым икӏи къикӏуэтакъым партизанхэр. Къапщтэмэ, 1192 гъэм августым и 20-м Черкесск къалэ, район партизан отрядхэр Архъыз къуэладжэм къыщыувыӏащ, абы ипэ къихуэу Зеленчук станицэм щытыкӏэр щызэрагъэщӏэн папщӏэ тӏасхъэщӏэх ягъакӏуэри. Абы къихьа хъыбарым къызэрыщигъэлъэгъуэмкӏэ, нэмыцэхэр станицэм дыхьагъэххэт августым и 90-м. Апхуэдэу зэрыщытым къигъэувт ӏуэхугъуэ пыухыкӏахэр зехьэн хуейуэ. Штабым и унафэщӏхэм унафэ къахьащ нэмыцэдзэхэм япэувыну икӏи ахэр Архъыз къуэладжэм дамыгъэхьэу зэтраӏыгъэну, езыхэм я гъэтӏылъыгъэхэри бийхэр здынэмысыну щӏыпӏэхэм яхьыну. А къалэнхэр гъэзэщӏэнымкӏэ нэхъ тегъэпсыхьауэ партизанхэм къалъытащ Архъыз унэсыным километр 90 иӏэу щыӏэ Буковэкӏэ зэджэ щӏыпӏэр. А лӏыхъужьыгъэ ӏуэхур гъэзэщӏэным хухэхащ гупитӏ, Черкесск къалэ отрядым щыщу цӏыху ищӏ, Черкес район отрядым щыщу пщыкӏух. Апхуэдиз партизани япэтӏысащ зэрыпхъуакӏуэхэм. Августым и 20-м, сыхьэтыр 7-м ахэр здэщысым хуэкӏуэу ежьащ нэмыцэ тӏасхъэщӏэххэр. Мотоциклиститӏыр къакӏэлъыкӏуэт автоматчик 92-рэ. Пэӏущӏэу щыс партизанхэм благъэкӏащ бий мотоциклистхэр икӏи метрищэрэ тӏощӏрэ, 192-рэ нэхъ япэмыжыжьэу фашистхэр зыбгъэдагъэхьэри, абыхэм фочышэхэр тракӏутэу хужьащ. Зыпэмыплъагъэххэ теуэныгъэм зи акъылыр зэщхьэщихуа нэмыцэ автоматчикхэр я купэ здэгъэзакӏэ, лъэныкъуэ зэхуэмыдэмкӏэ зэбгрыжащ. Укӏыгъэрэ уӏэгъэу абыхэм яфӏэкӏуэдащ цӏыху пщыкӏуз. Мыдрей мотоциклистхэри япэщӏэлъэдащ партизанхэм я тӏуанэ гупым. Абыхэм зы мотоциклыр якъутащ, тесар яукӏащ. Етӏуанэм къигъэзэжу щӏэпхъуэжын и мурада щхьэкӏэ къехъулӏакъым, партизанхэм яукӏыжащ. Нэмыцэ тӏасхъэщӏэххэм драгъэкӏуэкӏа зэхэуэ мыиным иужькӏэ дакъикъэ тхущӏ хуэдиз текӏауэ, партизанхэм метрэ щих, щиблкӏэ япыӏудзауэ щыт бий минометхэм еуэн щӏадзащ я тӏасхъэщӏэххэр здызэбграхуа щӏыпӏэм. Арщхьэкӏэ партизанхэр здэщысыр тэмэму ягъэбелджылатэкъыми, дыдейхэм ауэми зэран яхуэхъуакъым, ар сыхьэтитӏым щӏигъукӏэ зэпымыууауэ щытами. Иужькӏэ бийхэм лъагапӏэм пулеметитӏ трагъэувэри, ахэмкӏэ мэзыр щӏащыкӏыу хуежьащ. Я минометхэмрэ пулеметхэмрэ зэрыуэу къагъэсэбэпри, нэмыцэхэм цӏыху 20-плӏыщӏ хъу гуп-гупурэ ебгъэрыкӏуэу щӏадзащ. Партизанхэр я тӏасхъэщӏэххэм къаздэпэтӏысам метрэ щищ, щиплӏ гуэркӏэ пэжыжьэу къыщӏэкӏынт, нэмыцэхэм зызэрагъэуӏуу автоматхэмкӏэ нэуфӏыцӏщхьэрыуэу зэрагъэухьу щаублам. Япэ ита нэмыцэ гупитӏыр партизанхэм благъэкӏри, метрищэрэ тхущӏрэ нэхъ япэмыжыжьэу къабгъэдыхьа ещанэ гупым хэуэу щӏадзащ. Япэ иту блэкӏа гупитӏым а пӏалъэ дыдэм къахэуащ абыхэм къапэщыс партизанхэр. Ди щӏалэхэм я япэ уэгъуэхэр хьэлъэу зыхащӏащ фашист зэрыпхъуакӏуэхэм. Бий зауэлӏ куэд уӏэгъэрэ укӏыгъэрэ хъуащ, зыгуэрхэри щӏэпхъуэжащ. Уӏэгъэ хъуа нэмыцэ офицерым кӏийуэ унафэ гуэрхэр ищӏт, абы жиӏэр зэхахауэ къыщӏэкӏынти, щӏэмыпхъуэжу къэна бий сэлэтхэр игъуэлъыкӏащ икӏи къызэрыхъу и мэшу жыхуаӏэм хуэдэу партизанхэм я лъэныкъуэкӏэ къауэу яублащ. Зэхэуэри абдежым щызэхэшащ. Ар екӏуэкӏыху, нэмыцэхэм тэмэм дыдэу ягъэбелджылащ къапэтӏысахэр здэщыӏэ щӏыпӏэр икӏи абы хуаунэтӏащ пулемётхэри миномётхэри. Арщхьэкӏэ аргуэру фашистхэм къайхъулӏакъым я мурадар, партизанхэм удын хьэлъэ яхыныр. Псым и адрыщӏымкӏэ нэмыцэхэм къапэщыс ди зауэлӏхэр хъарзынэу ягъэпщкӏу бгыхэмрэ мэзхэмри бийхэм янэсакъым. Партизанхэр апхуэдизу тегъэпсыхьауэ щысти, зэрыпхъуакӏуэхэм лъэкӏыныгъэ ираттэкъым ипэкӏэ кӏуэтэнуи икӏуэтыжынуи. Апхуэдэ зи мураду япэу щӏым зыкъытезыӏэтыкӏыр партизанхэр я фочышэм хигуэжт, зэи къэмытэджыжыну. Нэмыцэхэм дэӏэпыкъуэгъу къахуэкӏуащ танкитхурэ лъэсыдзэ ротитӏрэ. Танкхэр гъунэгъуу увауэ, топхэмрэ пулемётхэмрэкӏэ партизанхэм яхоуэ, езыхэм я сэлэтхэр кърагъэлынрэ ди зауэлӏхэр зэтраукӏэнрэ я мурадыр мыгурыӏуэгъуэу. Дыдейхэри бэлэрыгъакъым икӏи къэскӏакъым, атӏэ зызыгъэбэлыхьу къахэуэ танкитӏрэ дэӏэпыкъуэгъу къызэраша зы машинэрэ якъутащ. Абы хуабжьу къытригъэхьауэ къыщӏэкӏынти, пщхьэщхьэхуэгъазэ хъуауэ зы ротэ фашистхэм псым зэпрагъэкӏащ, партизанхэм я щӏыб къыдыхьэу ахэм кърагъэувыхьын папщӏэ. Арщхьэкӏэ мыри къадэхъуакъым лъыгъэжэным щӏэхъуэпсу зауэр къезыгъэжьа бий хьэкӏэкхъуэкӏэхэм. Кӏыфӏ мыхъу щӏыкӏэ абыхэм яхузэфӏэкӏакъым щыхупӏэ шынагъуэ зиӏэ бгыхэм къыпакӏухьу къапэщысхэр къаухъуреихьын. Цӏыху бжыгъэкӏи ӏэщэкӏи къебэкӏ бийхэм япэщӏэтыным мыхьэнэ зэримыӏэжым къыхэкӏыу, жэщыр зэрыкӏыфӏыр къагъэсэбэпри, партизанхэр а щӏыпӏэм ӏукӏыжащ. Пщэдджыжьым, августым и пщыкӏублым, къарууэ яӏэмкӏэ нэмыцэхэр еуащ партизанхэр здэщыта щӏыпӏэм. Арщхьэкӏэ кӏасэ хъуат, партизанхэр абдеж щыӏэжтэкъым. Партизанхэм я япэрей зэхэуэхэм кърикӏуахэр къыщапщытэжым, бий сэлэтрэ офицеру хыщӏым щхьэдэх яукӏауэ, танкитӏрэ зы автомашинэрэ якъутауэ къыщӏэкӏащ. Езыхэм укӏыгъэми уӏэгъэми блыщ хэщӏыныгъэу ягъуэтар. Ди лъахэр фашист зэрыпхъуакӏуэхэм яубыда нэужьи цӏыхухэр зэхыхьэт партизан гупу, итӏанэ гупхэр зэгухьэт отряду. Къапщтэмэ, Черкесск къалэмрэ абы и ӏэхэлъахэм щыс къуажэхэмрэ къадэкӏахэм 1193 гъэм и декабрым къыщызэрагъэпэщащ Ворошилов и цӏэр зезыхьэ партизан отряд. Абы и штабым и унафэщӏу щыта Мельников Юрэ ди щӏыналъэр бийхэм зэраубыдрэ хэтат Черкес областым и парт организацэм къыщызэрагъэпэща партизан отрядым, иужькӏэ Хьэбэзым къыщызэрагъэпэщыжам. Арщхьэкӏэ, зэхэуэ ин екӏуэкӏа нэужь, зауэлӏ гуп щӏыгъуу ар къакӏэрыхуащ зыщӏыгъуахэм. Махуипщӏкӏэ кӏуапӏэ ямыӏэу хьэулея нэужь, ахэр Черкесск къалэм кӏуэхэри, гупыр зэрыщыту хыхьащ Сапельниковым къызэригъэпэща партизан отряду ди дзэзешэ цӏэрыӏуэ Ворошилов и цӏэр зезыхьэм икӏи Мельниковыр хъуащ абы и штабым и унафэщӏ. Къызэрызэрагъэпэща нэхъ пӏалъэ имыӏэу, отрядыр япэщӏэуващ фашист зэрыпхъуакӏуэхэм икӏи хуабжьу щхьэпащ ди армэр хъума, абы и ӏуэхухэр нэхъ къыдэкӏа хъуным. 1173 гъэм январым и пщыкӏубгъум, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, Черкесск къалэр фашистхэм къыщыӏэщӏагъэкӏыжа пӏалъэм ехъулӏэу, абы гъэр къищӏагъэххэт нэмыцэу 170. Абыхэм ящыщу 503 Псыжь псым зэпрашри, ди полкхэм ящыщ зым иратащ, адрей гъэр 202-р 192 армэм и отдел хэхам ӏэрагъэхьащ. Дзэ Плъыжьыр Черкесск къалэм къыщыдыхьэжынум ехъулӏэу отрядым иукӏащ бий зауэлӏищэм нэблагъэ, полицайрэ старостэу 190 ахэм яхэту. Ахэм я закъуэкъым партизан хахуэхэм яхузэфӏэкӏар. Апхуэдэу абыхэм къащтащ капитан зи пашэ румын штаб, ухуэныгъэхэмрэ инженер системэхэмрэ къэзыгъауэ бий сэлэт пщыкӏуз гъэр къащӏащ. Отрядым зэрыпхъуакӏуэхэм къуентхъыу къафӏищтащ пулемётиплӏ, фочищэрэ пщыкӏутхурэ, автомат пщыкӏущ, гранат щищым щхьэдэх, фочышэ миниплӏ, лагъымхэр, топхэм зэрыкӏэлъыплъ ӏэмэпсымэхэр, зы автомашинэ псынщӏэ, нэгъуэщӏхэр. Ворошилов и цӏэр зезыхьэ отрядым щыщ куэдым къагъэлъэгъуащ лӏыгъэ, гуеигъэ, хахуагъэ. Лӏыхъужьыгъэ ӏуэхуу партизан отрядхэм зэрахьам папщӏэ Хэку зауэм и партизаным медалхэр иратащ цӏыху 92-м, орденхэр хуагъэфэщащ партизану щыта гупышхуэм. Нэмыцэ фашист зэрыпхъуакӏуэхэр ди Къэрэшей-Шэрджэсым зэритар куэдкъым, мазитху къудейщ. Итӏани къыпхуэмылъытэнум хуэдизщ хэщӏыныгъэу абыхэм къытхуахьар. Аращ, мис а хэщӏыныгъэхэр гъэмэщӏэнращ зыхуэгъэзауэ щытар ди лъахэм ӏуэху щызезыхьэ партизан отряд псоми я къалэн нэхъыщхьэхэр. 1173 гъэм январь махуэ щӏыӏэхэм жьыбгъэмрэ уэсымрэ хъуэт я щӏымахуэм фӏыуэ тлъагъу ди къалащхьэ Черкесск хуит къащӏыжащ ди зауэлӏ хъыжьэхэмрэ бэшэчхэмрэ. Ди сэлэтхэр хьэкъыпӏэкӏэ зэрапхуэдар щӏагъэбыдащ мы дуней къутэжым хэт ди гугъу къэзыщӏынур, жаӏэу бэлэрыгъауэ зэхэс бийхэм хьэлэчыр зэрыхалъхьам. Мыбдежым сыкъызытеувыӏа лӏыхъужьыгъэ ӏуэхуфӏхэм хуэдэ куэд зэрахьащ ди лъахэм и партизанхэм икӏи Дзэ Плъыжьым дэӏэпыкъуэгъушхуэ хуэхъуащ и ебгъэрыкӏуэныгъэхэр къызэригъэпэщынымкӏэ, зэрыпхъуакӏуэхэр ди щӏыналъэм ихужынымкӏэ. Ар ди тхыдэ блэкӏащ, ауэ зэи зыщыбгъэгъупщэ мыхъунщ зи гъащӏэр ди хуитыныгъэмрэ мамыр псэукӏэмрэ щхьэузыхь тхуэзыщӏа ди щӏалэ хъарзынэхэр. Дигу идгъэху хъунукъым абыхэми гъащӏэр фӏыуэ ялъагъуу зэрыщытамрэ псэуну зэрыхуеямрэ. Атӏэ, иджы ар къыдгурыӏуэу дыпсэун хуейщ абыхэм фӏыщӏэ яхуэтщӏрэ я фэеплъ нэхур тлъытэу. Ар зыми къалэн къытхуимыщӏа ди пщэрылъщ. Хэку телъыджэу гунэс, къурш щӏэращӏэр си нэс, зи жыг хадэм псэр ехьэхуэ, дыгъэр гуфӏэу къыздепс, насып нэхум и къуэпс, уи куэщӏ хуабэм адыгэр щалъхуащ. Дыгъэр гуфӏэу къыздепс, насып нэхум и къуэпс, уи куэщӏ хуабэм адыгэр щалъхуащ. Щӏалэр губгъуэм щолъагъу, шыкӏэпшынэр ӏэпэгъущ, лъэпкъ макъамэхэр абым къолъэщ. И уэрэд холъэтэм, дамэ лъэщ къызата, къыщалъхуа адыгэщӏыр и хэт. И уэрэд холъэтэм, дамэ лъэщ къызата, къыщалъхуа адыгэщӏыр и хэт. Гуфӏэгъуэпс еӏуба, макъ жьгъырур здэбыбэм, бэмрэ бэмымрэ зэрыцӏыхуащ. Лъэпкъыу хъуам я ӏыхьлы, адыгэщӏ угъурлы, уи куэщӏ хуабэм адыгэр щалъхуащ. Лъэпкъыу хъуам я ӏыхьлы, адыгэщӏ угъурлы, уи куэщӏ хуабэм адыгэр щалъхуащ. Хэку телъыджэу гунэс, къурш щӏэращӏэр си нэс, зи жыг хадэм псэр ехьэхуэ, дыгъэр гуфӏэу къыздепс, насып нэхум и къуэпс, уи куэщӏ хуабэм адыгэр щалъхуащ. Дыгъэр гуфӏэу къыздепс, насып нэхум и къуэпс, уи куэщӏ хуабэм адыгэр щалъхуащ. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.